O Raj no bo nukha ang. Mwkhang jinela sila bura hai. Lathi phungcha rinai nwmani bohok tai waisa dawi ni tikhlai rwano tal sok rinai swi bwsa. Hello, bayapsong, hai hai lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe bayapsong, tinini video hinkhe kaisa bukhukjwk Naithokti belaino jolijakha sini Raj baino. Jolijakha, mar khe bo naiseljakha Raj baino, aswk khe naimaliya bo bini mwkhang o sini Naithokti bukhukjwk. Hinkhe tangwi jolijakha hwnmale sini Raj bai thanai video o bo kaisa video upload khaimani, roast khaimani Raj bai. Chwla rokno hamya kok samani o bukhukjwk, batpar content creator chwla rok bebak faltu buini video nainai roast khaio hwnwi nai o bukhukjwk Naithokti kok samani, hinkhe a kok khwnainai Raj bai o Naithokti no bo kulkha jolijagwi nai, hinkhe a video nugwi nai bo teisa Raj bai no mar khe jolijak phiyokha. A video o ang tamo kok saka, kaham khe da bujikha ba, Naithokti saka Raj bai no. Kaham khe bujiya koi nai video khaidi hinwi nai Raj bai no saka. A video o ang saka chwla rok 10 jon, 15 jon chwla rok ano, ani video nainai roast khaio hinwi se sao ang. Joto chwla rokno ang saya hinwi nai bo saka a Naithokti. Hinkhe Raj bai a kokno khwnainai bo jolijagwi nai bo video swnamwi nai bo Naithokti no bo kulkha. Hinkhe a video nugwi nai bo teisa o Naithokti jolijakha Raj bai no, nini bokhorogo kun kwrwi, nini bokhorogo sudu miski bai khi se, batpar lucha swi hinwi nai bo Raj bai no kulkha. Raj bai no aswk khe bo naimaliya, jolijago Raj bai no o bukhukjwk Naithokti. Mar khe jolijakha sini o Raj bai no. Nwng mo hai khe video roast ta khaidi. Ni video nainai roast khaimani belai no abo hai khe chaya hinwi nai o Naithokti saka. Bujiya koi nai video khaidi hinwi nai saka Raj bai no. Bayapsong, Naithokti ni khuktwi no norok khwnai manai, Raj bai no bo kulmani, ekbare mar khe kulmani khwnai manai. Hinkhe video nainani swkang jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khainadi, tabukno like, comment tei share khaidi. Phaidi bisi leryawi video nailaigwna, bukhukjwk Naithokti Raj bai no kulmani mar khe jolijagwi. Aswk khe bo naimaliya sini o Raj bai no roast khaimani twi. Phaidi bisi leryawi video nailaigwna bukhukjwk Raj bai no tamo hwnwi nai bo aswk kulkha. Video nailaigwna. Ang miya phuru video kaisa khamani, chwla rok content creator, content creator hin samani jaga o kwbangma no message bo phaikha do, chwla masa Raj bumungwi bo bo ano roast khaitiro. Chwla rok ni bumungwi hamya sao hinwi. Norok kaham khe buji naikha ba bokhorok bomtom tom bomtom. Chwla rok content creator mani khe content creator rok no simi se hino saimaka. Buini video nawi nai video khaio hinwi nai. Mani khe o jaga o 10-15 jon tong hinkhe chwla rok ya di ba hinkhe bwrwi rok de hinwi o jaga o. Musuk bwsa kaham khe buji natria bokhorok dadi bokhorok kok sapro hinkhe. Sabono tam hin, sabono tam hinya. Saimaka, masa no hwnkha hinkhe, o chwla hino bujikha, joto chwla 10 jon, 15 jon hinkha hinkhe chwla rok no ma hinai bujikha. Norok kaham khe kok rok buji nakha ba, ha? Norok ante je amtwi khe kok sao, chwla rok content creator pho tar mani khe tamo content creator rok no simi se hino. Norok khe tamswk aswk ko aswk tulung tulung wngjak paikha sa nang nungya ni borok no simi se hino. Chwla rok khe chwla rok, chwla rok hini kok ta sadi pho. Chwla rokni bumungwi hamya sapo, norok kokno de buji nakha ba, matha kharap rok, norok bokhorok si nosto, bokhorok nosto. Kok sapro, kok buji, kok sari saimaka. Kokno swkang khwnai nadi, bahai khe kok sa, kokni meaning tongo. Koijon borokno hin, na koijon borokno hinya saimankha. Matha kharap rok, norok bokhorok bomtom si kwrwi. Muski bomtom, muski, muski. O Raj no bo nukha ang. Mwkhang jinela sila bura hai. Aswk takhlai tangna muchungo sino kosom. Bo ba views ni bangwi no buino roast khai tha. Roaster pho. Da ka roaster. Koidin roast khaina ban buino nwng oka buino roast khaina khe roast mang khai toni o jaga o oino video ta dari sai mankha. Omno si roaster hino. Swi bwsa bo si roaster pho. Lathi phungcha rini bumani bohok tai se dai rohono. Buino si mairum kai kai sadai nijile. Mairum de kakhani ni khe lathi phungcha rini nwmani bohok tai se dawi ni tikhlai rwano. Tal sok rinai swi bwsa. Hinkhe bayapsong, norok video nugwi mankha na sini o bukhukjwk Naithokti Raj bai no kulmani jolijagwi mar khe jolijagwi nai kulmani norok nugwi mankha na. Hinkhe norok kisa comment khainai sadi. Hinkhe jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khainai di tabukno. Hinkhe like, comment tai share khai ridi. Hinkhe ti bayapsong, tini bagwi aswk no wngsinai video. Hinkhe next video o teisa malai phinai.